dzień przeklęty, kiedym ja się dała uwieść przez ciebie. Z islandzkiego brzegu. Lepiej mi było morze rozfukane poślubić, albo wulkan płomienisty. Lub zostać niksu. Albo far bandytów małżonku lepiej. O lepiej 100 razy niż teraz. Za mym ubogim rycerzem przez świat wędrować i znosić obelgi i nie być pewną dnia, że mąż mnie kocha. Bo jakże kocha mnie ten lew ryczący, sercem ciągle gryząc, albo głaszcząc dłonią żelazną. Jakże mi pochlebia. Z rana pochlebia, a wieczorem karci. Jakże mi wierną miłość wynagradza. Co mi da z rana, odbierze wieczorem. Także ja nie wiem, żoną ja, czy sługą jestem u niego? Miło. Czy gorzko? Szlachetną w jego myśli. Albo podłą. Jeśli tak ma być zawsze. Ale. Pójdę bosa w te ciemne lasy, wilkom i niedźwiedziom pochlebiać, łaść się, prosić o litość. Wstydzisz się? Nic mi już nie odpowiadasz? Bo ty szlachetny i wiesz, że mam słuszność. Dzisiaj mi dałeś w moc tego Derwida. Pierwszy raz rzekłam. On mi przecież ufa. A teraz muszę znów wyjść z omamienia. Chodźcie tu wszyscy. Patrzcie jak lech. Rycerz. Żonie danego dotrzymuje słowa. Ja w jego słowo zaufana święcie. Na jego słowo dałam moje słowo. Teraz on swoje święte słowo łamie. A ja się muszę oszkalować sama i zaprzysiężeń moich nie dotrzymać. Chodź tu, dziewczyna. Wyzwałaś mnie dzisiaj na zakład, że 3 razy ojca twego wyrwiesz od śmierci. A ja ci przyrzekłam, że twego ojca oddam ci, jeżeli 3 razy go śmierci wyrwiesz okropnej. O! Łatwo zakład ci tę grę z królową, o której honor nie dba mąż i rycerz! Ciesz się więc. A ty, lechu, tej dzieweczki zdrowie pić będziesz moją krwią. Ty znasz mnie. Islandzką jestem królewną, pamiętaj. Do obelg takich nie przyzwyczajam.